son pájaros? Sí, todos. Me quedó como quemado, ¿sí? No sé, no te. A ver tú. Tengo que olvidar su amor, si me causa un gran dolor, su cariño me hace daño, es mejor no verla más. No la Cuántalas quiero para ver cómo se recordar. ven. ¿Para qué vivir soñando? También a mí me pasó. Yo por ahí tuve un amor que